Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пысӑк ҫитӗнӳпе палӑрнӑ. Елчӗк муниципалитет округӗн экономика аталанӑвӗпе социаллӑ пурнӑҫне пӗтӗмлетрӗҫ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсен йышӗнче никӗсленнӗ пӗрремӗш пӗрлӗх. Чӑваш наци телерадиокомпанинче хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленчӗ. Ташӑ урлӑ туслӑх ҫирӗпленнӗ. Донбасс тата Чӑваш Ен ҫыннисем пӗрле ташлатпӑр акцие хутшӑнчӗҫ. Елчӗк тӑрӑхӗнче промышленноҫ тытӑмӗ аталанать. Пӗчӗк тата вӑтам предприятисен, усламҫӑсен йышӗ ӳсет. Ҫак тата ытти ҫитӗнӳпе, муниципалитетӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе, экономика аталанӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗсемпе паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Елчӗкре ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулнӑ май паллашрӗ. Ҫул ҫӳрев Елчӗкри вӑтам шкултан пуҫланчӗ. Шӑпах унта Ҫӗнӗ ҫул умӗн пысӑк улшӑну пулса иртнӗ. Юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн тӑватҫӗр вырӑнлӑ столовӑй хӑйӗн алӑкӗсене уҫнӑ. Малтан пӗлӳ ҫуртӗнче 80 ачана вырнаҫтарма пултаракан апатлану вырӑнӗ ҫеҫ пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӗнӗлӗх ҫивӗч ыйтӑва татса панӑ. Халӗ шкулта вунӑ кунлӑ меню йӗркеленӗ. Унпа килӗшӳллӗн ачасене кунсерен икӗ хутчен вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ирхине сӗт-ҫупа пӗҫернӗ пӑтӑсем, тӗрлӗрен напитоксем, унтан шурӑ ҫӑкӑрпа май килнӗ таран фруктӑсем паратпӑр. Кӑнтӑрлахи апат паллах вӑл калори енчен пуянрах. Ирхи апат директорпа проектпа килӗшӳллӗн ачасен ашшӗ-амӑшӗ те шкул столовӑйӗнче пӗҫерекен ҫимӗҫӗн пахалӑхне тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑрать. Вӗсем апатлану залӗн тирпейлӗхне, чашӑк-тирӗкӗн тасалӑхне, порци виҫевне те сӑнаса хак параҫҫӗ. Эпир питӗ хавас ҫакӑн пек пире пысӑк столовӑй уҫса панӑшӑн ачасемшӗн. Ачасем питӗ хӗпӗртеҫҫӗ. Апачӗ питӗ килӗшет вӗсене. Вӗсен та тутлӑ яшки те, пӑтти те, улми какайӗ те, пулли те, темпе те ассортимент питӗ пысӑк. Татьяна Григорьева виҫӗ ача амӑшӗ. Кулленех унӑн тӗпренчӗкӗсем Елчӗке кӳршӗ ялтан вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Ачасем ирхине шкула апат ҫимесӗрех тухса чупаҫҫӗ. Шкул хыҫҫӑн та вӗсем тутӑ килеҫҫӗ. Ман шутпа, ачасене чӑнах та тутлӑ апат ҫитереҫҫӗ тенине пӗлтерет. Хӑш-пӗр чухне эпир ачасене мӗн ҫитернине хамра та, хамра валли те ҫырса илме пултаратпӑр. Мӗн те пулин тутли килте пӗҫерсе пама. Шкул ҫумӗнче вырнаҫнӑ физкультурӑпа спорт керменӗнчен вара илемлӗ юрӑ-кӗвӗ сасси илтӗнет. Унта икӗ муниципаллӑ тӑрӑхри кадетсен балӗ иртет. Мана ҫак паянхи уяв питӗ кӑмӑла каять, мӗншӗн тесессӗн ҫак уявра кашни класс хӑйӗн ташшисе кӑтартать. Ҫак самант мана питӗ килӗшет. Уява пухӑннисене республика ертӳҫи Олег Николаев саламларӗ. Чи хастар кадетсене вӑл Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнине ӗнентерекен хутпа чысларӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳревӗн тӗп тӗллевӗ – Елчӗк муниципаллӑ тӑрӑхӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗнчи ӗҫсене пӗтӗмлетсе малашлӑха ҫӗнӗ тӗллевсем йӗркелесси пулчӗ. Палӑртмалла, Елчӗк тӑрӑхӗ пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче муниципалитет парӑмне пӗтӗмпех татнӑ. Вырӑнти бюджет тупӑшӗ вара 570 миллион тенкӗпе танлашнӑ. 2022 ҫул ял хуҫалӑх предприятийӗсемшӗн уйрӑмах ӑнӑҫлӑ пулнӑ. Елчӗк муниципаллӑ округ пуҫлӑхӗ Леонард Левый палӑртнӑ тӑрӑх, пӗлтӗр тӗш-тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пӗтӗмӗшле 80 пин тонна ытла пухса илнӗ. Халиччен Елчӗксен кун пек кӑтарту пулман. Ҫитес ҫулсенче муниципалитетра вӑтӑра яхӑн инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ҫитӗнӳсемпе тӗллевсене палӑртнӑ май канашлура ҫитменлӗхсене асӑнмасӑр хӑвармарӗҫ. Ку ҫитменлӗхсем чӑн малтанах ман шутпа Елчӗк районӗнче паянхи кун предпринимательсемпе, усламҫӑсемпе пӗртак сахалтарах ӗҫленинче курӑнса тӑрать. Мӗншӗн тесессӗн куратпӑр ӗнтӗ, енчен те бюджет сферинче тата социаллӑ сферӑра, вӗрентӳ сферинче, енчен те ӗҫ укҫи самаях пысӑк пулсан, усламҫӑсен тӗрлӗ промышленность предприятийӗсенче ӗҫ укҫи пӑртак сахалтарах. Олег Николаев Елчӗк тӑрӑхӗ лайӑх аталанакан муниципалитетсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Пӗрлехи вӑйпа вара ҫитменлӗхсене пӗтерсе ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума пулатех. Елчӗк тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков. Шкулти вӗренӳ тытӑмне ҫӗнетесси программа пулӑшнипе 2022 ҫулта 2 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Иртнӗ ҫул тӑхӑр муниципалитетри 12 пӗлӳ ҫуртне ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Паян 15 шкулта юсав иртет. Строительство ӗҫӗсене тимлекен ушкӑн Шупашкарти 23-мӗш тата 38-мӗш шкулсене ҫитсе пӗлӳ ҫурчӗсен ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Шупашкарти 23-мӗш шкула 1961-мӗш ҫулта хута янӑ. Унтанпа кунта вак-тӗвек юсав ҫеҫ иртнӗ. Юхӑннӑ шкулта вӗренме условисем пулман. Ҫавӑнпа кунта тӗп юсав ирттерме палӑртнӑ та. Хальлӗхе шкулта шыв, ӑшӑ пӑрӑхӗсене электричество тытӑмне улӑштарассипе ӗҫлеҫҫӗ. Юсава ашшӗ-амӑшӗсем те ҫирӗп тимлесе тӑраҫҫӗ. Ҫак шкулта ман икӗ ача вӗренет. Хамӑн ывӑлпа эпӗ кашни эрне ҫак шкула килетӗп, улшӑнусене сӑнатпӑр. Унпа пӗрле шкул ачисем валли, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем валли видеоматериал ӳкеретпӗр. Шкул страничкине вырнаҫтаратпӑр. Шкул кашни кунпа хитреленсе пырать. 38-мӗш шкулта та ӗҫ вӗрет. Вентиляци тытӑмне ҫӗнетеҫҫӗ, шкулӑн тулаш енне ҫӗнӗ сӑн кӗртеҫҫӗ. Строительсем ӗҫсене 55 процент пурнӑҫланӑ. Ӗҫӗ пырать, халӑхсем ӗҫлеҫҫӗ, субподрядчиксем ӗҫлеҫҫӗ, отделка пырать, сӑрлаҫҫӗ, урасене линолеум хатӗрлеҫҫӗ, алӑксем лартса пыраҫҫӗ. Ну, мӗнле калама, хӑйӗн графикӗпе вӑхӑтра Хутама тӑрӑшатпӑр. Хальхи вӑхӑтра 42, 45 ҫын ӗҫлет паянхи кун ӗнтӗ. А так улшӑнать, нумайрах та пулать. Контракт тӑрӑх 23-мӗш тата 38-мӗш шкулсенчи юсав ӗҫӗсем пуш уйӑхӗнче вӗҫленмелле. Анчах та подрядчиксем графикрен икӗ уйӑх кая юлса пыраҫҫӗ. Йӗркене пӑсса ӗҫлекен пӗрлешӳсене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Хальлӗхе строительство организацийӗсене асӑрхаттарса хӑварчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Анна Центовская, Сергей Емельянов. Пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесем амӑш капиталӗнчен уйӑхсерен тӳлев илме пултараҫҫӗ. Ача ҫемьере миҫемӗш пулни кунта пӗлтерӗшлӗ мар. Ку тӗреве илмелли йӗркене тата ӑна кам тивӗҫнине правительство ҫуртӗнче ҫирӗплетнӗ. Уйӑхра пӗр ҫын пуҫне ҫемьен тупӑшӗ икӗ пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен сахал пулсан вӗсем ҫак тӳлеве тивӗҫеҫҫӗ. Чӑваш Республикинче унӑн калӑпӑшӗ 24 пин те 726 тенкӗпе танлашать. Ку тӳлеве ача виҫӗ ҫул тултариччен илме пулать. Ҫемьере виҫӗ ҫула ҫитмен темиҫе ача пулсан тӳлеве кашни ҫинех илме пулать. Тӳлевӗн виҫи 11 пин те 992 тенкӗпе танлашать. Ку кӑтарту республикӑри уйӑхне пурӑнмалли ачасен чи пӗчӗк виҫи. Уйӑхсерен тӳлев илес тесен заявлени ҫырмалла. Ҫакна патшалӑх пулӑшӑвӗсем паракан пӗрлехи порталпа усӑ курса нумай енлӗ ӗҫлекен центра ҫитсе е Раҫҫей социаллӑ фончӗн уйрӑмӗнче тума пулать. Чӑваш Енре 2023 2025 ҫулсенче федераци пулӑшӑвӗпе усӑ курса сусӑрсене, сывлӑх енчен хавшак ачасене реабилитаци ирттерес ӗҫе вӑйлатма палӑртнӑ. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫлама ҫӗршыв хыснинчен 51 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Сусӑрсен терт-асапне ҫӑмӑллатас тӗллевпе реабилитаци центрӗнче сывлӑха ҫирӗплетме пур енлӗн майсем туса панӑ. Галина Иванован хӗрӗ Наталья ку реабилитаци центрӗнче тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫлама пулӑшакан тренажерсемпе сывлӑхне ҫирӗплетме час-часах килсе ҫӳрет. Хальтен ҫак хатӗрсене киле те илсе кайма пулать иккен. Ку хыпара вӑл питӗ савӑнса йышӑннӑ. Республикӑра тара илмелли хатӗрсене 19 пунктран вӑхӑтлӑха илме май пур. Пӗлтӗр 200 ытла ҫын ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултарнӑ. Паянхи куна илсессӗн кунта питӗ нумай ача медицина тата реабилитаци социальнӑй, педагогика енӗсемпе реабилитаци илеҫҫӗ. Кун хушшинче 110 ача тухма пултарать ҫак центр урлӑ. Ҫав шутра 60 ача кӑнтӑрла ҫӳрекенсем, 50 ача стационарта выртаҫҫӗ. Кӗлеткене тӳрлетсе тӑратма пултаракан хатӗр, артоз тумне, велотренажер, кӳме тата ытти техникӑпа усӑ кураяҫҫӗ. Сакӑр ҫулти Ярослав иккӗмӗш эрне ҫак аппаратсемпе хӑйне тӗрӗслет. Реабилитаци центрӗнче ҫӗнӗ сиплев мелӗсене хута ярсах тӑраҫҫӗ. Курӑк терапийӗ кунта пур пирӗн. Курӑк отварӗсемпе сиплетпӗр, эмелсемпе те сиплетпӗр. Ачасем активлӑ ҫӳреҫ ӗнтӗ. Нейрокурс текенни вӑл ҫӗнӗ медь шутланса тӑрать, ҫӗнӗ япала. Пусӑрӑнчӑк кӑмӑла ҫӗклекен мелсем те кунта ҫителӗклех. Аутизма тупса палӑртакан техника та пур. Республика кӑларӑм валли Регина БАЙКИНА, Милена Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленчӗ. Ку массӑллӑ информаци хатӗрӗсен йышӗнче никӗсленнӗ пӗрремӗш пӗрлӗх. Ырӑ пуҫарупа Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Николаева тухрӗ. Пӗрле ӗҫлесен тӗрлӗ проекта пурнӑҫлӑпӑр, палӑртрӗ вӑл. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче 100 ытла ҫын вӑй хурать. Вӗсенчен 52-шӗ – ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ. Вӗсем сюжетсем ҫыраҫҫӗ, кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ, съемкӑсене тухса ҫӳреҫҫӗ, радиокӑларӑмсем йӗркелеҫҫӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленни паян пӗрремӗш. Вӑл пирӗн наци телерадиокомпанийӗн ҫумӗнче йӗркеленчӗ. Малашне эпир Хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленӗ проектсене тата та анлӑрах ҫутатса пама, вӗсем пирки каласа пама тӑрӑшӑпӑр. Эпӗ хам та Хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленӗ проектсене тӑрӑшса хутшӑнатӑп. Иртнӗ ҫул эпӗ хӗрарӑм конкурса хутшӑнтӑм. Ку конкурс хамӑн пултарулӑх пирки тӗплӗнрех каласа пама, ҫутатса пама пулӑшрӗ. Эпӗ хама урӑх енчен курма пултартӑм. Чӑваш Ен хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ республика пурнӑҫӗнче те пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Сӑмахран, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене тӗрев парать. Шкул ачисемпе вӗсем тӗл пулусем йӗркелеҫҫӗ, паттӑрлӑх урокӗсем ирттереҫҫӗ. Пирӗн телерадиокомпани хӑй мӗнле тӳпе хывма пултарать-ха хӗрарӑмсен союзӗн ӗҫне? Кунта телевидени тата радио вӑл пысӑк вӑй пулнӑран ӗнтӗ хӗрарӑмсем ҫинчен кӑларӑмсем, тен, пирӗн тусан лайӑх витӗм пулмалла. Ача-пӑчасенчен, ача-пӑчана патриотла воспитани, ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен, кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен тӗрӗс воспитани парасси вӑл хӗрарӑмсен союзӗн тивӗҫӗ кӑна мар вӗт. Вӑл пирӗн тивӗҫ те. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫленӗ май эпир ҫавне питӗ лайӑх туятпӑр. Ҫавӑн пек проектсем пӗрле туса пырсассӑн вӑл тата та хаклӑрах пулӗ тесе шутлатӑп. Пӗрлӗхре вӑй теҫҫӗ халӑхра. Пӗр чӑмӑра пухӑнсан тӗрлӗ проекта пурнӑҫлама та кирек мӗнле йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пулать. Ҫак тӗллевпе ӗҫлӗпӗр те пӗлтереҫҫӗ Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн хӗрарӑмсен канашӗн хастарӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов. Ачасене те, аслисене те пӗр тӗвве пухаканни – ташӑ. Донбасс тата Чӑваш Ен ҫыннисем Пӗрле ташлатпӑр акцие хутшӑнчӗҫ. Ку проект шӑпах Президент фончӗн конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗнче вырнаҫнӑ «Заимка» туркомплексра «Эпир пӗрле» гимн янрать. Кӑвак тата хӗрлӗ шапка тӑхӑннӑ ҫынсем урамра ташлаҫҫӗ. Флешмоба 100 ҫын хутшӑнчӗ. Пӗрле ташлатпӑр проект Донбасс тата чӑваш халӑхӗсене пӗрлештернӗ. Пирӗн енчен яланах пулӑшу пуласса кӑтартать. Эпир пӗрле. Ырӑ пуҫарӑва ахальтен йӗркелемен. Вӑл халӑхсен тӑнӑҫлӑхне, пӗрлӗхне, туслӑхне кӑтартать. Ритм, кӗвӗ тата хускану урлӑ. Донецк тата Луганск халӑх республикисенчен, Херсонпа Запорожье облаҫӗсенчен тӑнӑҫ пурнӑҫ шыраса куҫса килнисем тата Чӑваш Енре пурӑнакансем пӗрле пулнине кӑтартса параҫҫӗ. Ҫак куна ташӑҫӑсем иртнӗ ҫултанах хатӗрленме пуҫланӑ. Икӗ уйӑх вӗсем туркомплекса вӗренме ҫӳренӗ. Сальса, румба, бачата тата ытти те ташӑ урлӑ туслӑх ҫирӗпленнӗ. Шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ, симӗс футболка тӑхӑнса пухӑннисем залра та тӗрлӗ хускану туса киленчӗҫ. Шӑпах ҫак тӗссем ырӑ юхӑмӑн паллисем. Ҫак пуҫарӑва ӳнерпе ташӑ спорчӗн альянсӗн «Пӗрле ташлатпӑр» проекчӗпе йӗркелеме май килнӗ. Ҫакна валли Президент фончӗ урлӑ 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗн Владимир Семеновӑн парнине ҫӗнсе илессипе ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен турнирӗ ку таранччен яланах Патӑрьел тӑрӑхӗнче иртнӗ. Кӑҫал спортсменсем Шупашкарта пухӑнчӗҫ. Ахальтен мар Владимир Михайловичӑн ҫавра ҫул. Ҫирӗммӗш турнира кӗрешекенсем Атӑлҫири регионсенчен тата республикӑри тӑрӑхсенчен хутшӑнчӗҫ. Чӗмпӗрпе Чулхула облаҫӗсем, Удмуртпа Тутар республикисем командӑсем тӑратнӑ. Чӑваш Ен те кӗрешекенсемпе мухтанма пултарать. Патӑрьел, Шупашкар, Вӑрнар, Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Канаш тӑрӑхӗсем, Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар тата Канаш хулисем хальхинче те пуҫаруллӑрах пулчӗҫ. Вӗсене пӗр тӗвве пухаканӗ ирӗклӗ майпа кӗрешессипе Раҫҫей спорт мастерӗ, РСФСР чемпионачӗн ҫӗнтерӳҫи Владимир Семенов. Пуҫтарӑнса килнӗ нумай-нумай хуласенчен пухӑр-ха, вырӑн ҫук. Эп каласшӑн пурне те ҫакӑн пек туслӑ пурӑннине ним те ҫитеймест. Вот кунта ветерансем те паян кунта килнӗ, ҫамрӑксем те нумай кунта, хисеплӗ ҫынсем нумай кунта паян. Ҫавӑнпа каласшӑн эпӗ пурне те тав сӑмахӗ. Пӗрле пурӑнни ним те ҫитеймест. 50 мастер спорта эп хатӗрленӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрисем ӗнтӗ тӗнче чемпионӗсем, Европа чемпионӗсем. Икҫӗр тӑхӑр ача хутшӑнать пан, хӗрачасем 49-ӑн. и ыттисем арҫын ачасем. Ачасем пурте лайӑх хатӗрленнӗ. Ытлашши ҫамрӑксем тоже ҫӗннисем ытлашши ҫук. 2010-2012 ҫулсенче ҫуралнӑ хӗрачасемпе арҫын ачасене хавхалантарма, саламлама нумайӑн килнӗ. Вӗсем ҫамрӑксене турнир хуҫин пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. 82-мӗш ҫулта Первомайски шкулне пӗтернӗ хыҫҫӑн пединститута вӗренме кӗнӗччӗ. Ҫавӑн чухне кӗрешме ҫӳренӗ Семенов Владимир Михайлович патне сельхозинститута. Ман вӑл иккӗмӗш тренер Мевлет Хабибович Зенединов пулнӑ пӗрремӗш тренер шкулта вӗреннӗ чухне, институтра вӗреннӗ чухне Владимир Михайлович пулнӑ. Владимир Михайлович патӗнче кӗрешнӗ чухне мастер спортӑн кандидачӗн нормине тултарнӑ. Питӗ хӑватлӑ тренер. 77-мӗш ҫулта паллашнӑ. Пирӗн Патӑрьел районӗн районный Сабантуйӗнче. Вот эпир тутарла-пушкӑртла икӗ чӑваш ачи кӗрешрӗмӗр. Эпӗ ҫамрӑксемпе школьниксен хушшинче 50 килограмм таринчен, а Владимир Михайлович ара ҫитӗннӗ атлетсем хушшинче 90 килограмм таринчен. Вот ун чухне иксӗмӗр те пӗр иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Вот ҫавӑнта атте пукани таччӗ. Пире паллаштарчӗ вӑл. И ҫавӑнтанпа 77-мӗш ҫултанпа пирӗн ҫавӑн пек туслӑх пуҫланса карӗ. Эпир кӗрсе синӗ пек кӑна мар, туслӑ тетпӗр ҫала-и? Эпир пурнӑҫпа туслӑ. Паллашу хыҫҫӑн чӑн ӑмӑрту пуҫланчӗ. Бросок, рычаг, кочерга. Ҫак сӑмахсем ирӗклӗ майпа кӗрешекенсемшӗн ют мар. Кавир ҫинчи тупӑшу хӗрсе те хӗрсе пырать. Ӑмӑртӑва пӗрле килнӗ юлташсем, кӗрешӳ ӑсталӑхӗпе паллаштаракан тренерсем хавхалантарни те тупӑшура пулӑшать. Шупашкар районӗнчи Илья Зайцев ҫак пулӑшӑва хӑйӗн ҫинче туйрӗ. Акӑ, ҫӗнтерӳ те. Турнира 200 ытла ача хутшӑнчӗ. Вӗсем кавир ҫине тухмассерен зал янраса ҫеҫ тӑчӗ. Ҫӗнтерӳ ҫӑмӑллӑн килмест. Ҫакна пур спортсмен та пӗлет. Маттуррисем, ӑстараххисем вара пьедестал ҫине тӑчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Олег Цыпленков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.